ARSA ye mari félaiyé hoiyóre inor mora lac hárattú hára neelai dibo ya Mog bagi ókkole adde Mog bagir midiya ókkolor mazé. Asolor mazé itará mair háiye de militerir hámlar zoriya. Lekin Mog bagi ókkolor torfóttu propaganda goitté goitté endilla kuwaic ói giyói de fura duniyar muúntu ARSAr nam hóraf goríbolla buliyóre, iínoré tuliyóre noya propaganda gorédde dahá zar. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Báiyain ól, onorálla aijja kessú añí bicí zoruri hóbor loiyóre aiccí, hár uggwá Rohingya koum bekkúnottú fúnon sa, Mog bagi ókkole adde Mogor midiyaye ki ki propaganda ókkol gorédde Rohingya ókkolor babote. Toi báiyain ól, eçé ziín niki onoráre fothó ókkol daháidde asé, iín asólor mazé Mog bagi ókkolor midiyar mazé awam pablik hoiyóre ítara estemal goijjé. Mogor midiyaye ki hoiyé dé, iíno zanaiyum onoráre, asól hákikot ki óiye dé, iíno zanaiyum. Buijjó né? Age onoráre añí ziín niki dagabazi, dúkabazi goijjé dé asé Mogor midiyar mazé, iín zanaiyum. Yar baade asól hákikot zanaiyum onoráre añí, buzí faijjó né báiyain ól? Toi bidiyo zodi ekká gorí lamba ódden hoilé onoráttu fúna foribó, táke aga goijja sáf goríyoré buzí faro fán. Toi Mogor midiyar mazé iínoré kessúye fañs zon hoiyé, kessúye añctho zon hoiyé, hár zeén ók, añctho zon hoilé hoó, yáto fañs zon hoilé hoó, ziín niki Mog ókkol endilla ítarattú gattú cúk óiye dé tolla buliyóre endilla Bangladecór uzu elac goríbolla zar. Elac goríbolla zadde eçé uggwá gura fua, duwá maiyafuaré ARSA ye dóri félaiyé, eén hoiyóre Mogor midiya ókkolor mazé thaithel adde dhithel leikké dé dahá giyé. Toi yar baade ziín niki moóic asé, fañs zon hañsá hañsá ói, mani Mog, zetará niki Mongdur mazé táke dé endilla, ar tin zon hañsá hañsá endilla, dhraibar hoilé hoó, yáto gaid hoilé hoi faribá, ítararé Bangladecór uzu elac goríbolla loi zadde endilla. Toi e thaimor mazé ziín niki ARSAr membor ókkol asé dé asé, ítarar torfóttu endilla ítararé dóri félaiyé. Buijjó niya? Dóri baade endilla ziín niki fañs zon hoóidde asé yá, Mog koum fañs zon, ziínor mazé duwá morotfua, duwá maiyafua, ar uggwá gurifua. Buijjó niya? Toi zibá niki gurifua hoódde asé, íte 9 bosóijja, yar baade ar duwá ziín niki maiyafuain asé dé asé, ítara ariya. Te endilla ziín niki ARSAr torfóttu ítararé dóri félaiyé hoódde asé, januarir bóle 4 taríkor din, aijja sairgwá baze dé tunor mazé ítara fañs zon ziín niki Mog asé dé asé, ítararé dóri félaiyé Bangladecór uzu zadde thaimor mazé. Endilla ARSAr hodún membor ókkol aiyé baade, ar ítararé dóri loi zaibar cómot mazé endilla morotfuain dui zon ziín niki asé, ítararé bañdí diyé, bañdíyoré baica baica zai zulum goijjé. Baade ítarar sai saman, thiañ foicá, azá fazá, dhoilla borilla zedún accíl asé, ín bekkún ítararé endilla mani ki nohó hári loi félaiyé eén hoiyé ARSA ye. Yar baade endilla raitor 9 baze dé tunor mazé ítarar bútore ziín niki manúic asé dé asé, ínor mazé fañs zon bóle dé aiyé goi morotfuain ziín niki asé dé asé. Te maiyafuain ín adde gura fua uwá táki giyé goi eén hoiyóre endilla Mogor midiya ókkolor mazé leikké. Buijjó né? Kessú midiyaye hoiyé dé ítara morotfuain dui zon ziín niki asé dé asé, Mog, ítara dé aiyé goi mura uttú fal mariyóre. Yar baade ar kessú midiyar mazé hoiyé dé ziín niki Bangladecór gaid asé, ín ó dodó Mog tok óibo dé eriya, buijjó né? Ítara loiyóre ar Mog ziín niki asé dé asé, ítara dé aiyé goi eén hoiyóre endilla mani zanai hoiyóre hoiyé. Ar ziín niki ítara dóri félaiyé hoódde ARSA ye, ítara endilla ekzon óilde 38 bosóijja, ekzon óilde 32 bosóijja, ar zon óilde gura fua zibá asé íba 9 bosóijja eén hoiyóre hoiyé. Toi yar baade ar kessú Mogor midiyar mazé inor babote lamba goríyoré kessú dagabazi goijjé dé asé. Zendilla niki, for example hísabe hoitó sádde hoilé Narinjara News zibá hoódde asé, íbar mazé mesal dóro. Toi íbar mazé hoiyé dé, onoráre ziín niki añí buzái dé asé, ín bekkún hoiyé dé asé, ín hoói baade endilla ziín niki maiyafuain hoóidde asé yá, maiyafuain ínoré bóle endilla ARSA ye hoiyé dé, mani zetará dóri loi zaibar cómot mazé bicí hóraf hóraf hotá ókkol galali gorí goríyoré ítararé loi giyé hoiyé, mani Mogor midiyar mazé Narinjara mazé leikké dé. Aró ítara ín bisar dedde bóle UNHCR oré, mani bisar goríbolla bóliyoré kiyólla ARSA ye beca beci endilla hótara ókkol foóñsar awam pablik ókkolóre dhoilla boroilla, ínor mazé aiyóre investigation goríbolla, dhoilla boroilla goríbolla, yar baade Bormar mazé zibá niki IIMM asé dé asé, íbaré yó bisar der, mani ítara mili zuliyóre mani ARSAr uore action loibolla bóli hoódde. Tahár zeén ók, ítara zaibar cómot mazé aró Narinjara mazé leikké dé last ot kessú tamba, ítara barái diyé dé, ítarattú thiañ bóle 2,40,000 thiañ hañsé hañsé accíl, yar baade sairgwá hañsé hañsé mobail accíl, íno hári loi félaiyé, yar baade ar dhoilla boroilla zedún sai saman asé dé asé, bekkún hári loi félaiyé. Ar zaibar cómot mazé bóle ítararé dóri loi zaibar cómot mazé eriya. Te ARSAr torfóttu hoiyé dé bóle ítararé mani ki nohó, ítararé ARSAr fuaindóre biya goríbolla, ar musolmanor zatot aibólla, gura fua zibá asé dé asé, íbaré hoóde añára hoóde fuccón loiyum hoiyóre, aró dhoilla boroilla hotá hoiyé. ARSA ye biya goríbolla moóic nái dé ar Buijjó né, agura húna moóni ókkol iín biya gora foredde. Háir onora Mogor midiyaye lamba cura drama ókkol ziín niki goijjé de asé, inde onora buzi failla. Tohón asól hákikot óilde ki hoó faro né? Éçe ziín niki maiyafuain, tin zon hoóidde, dui zon gura fua uggúa hoóidde asé yá. Itará éndila Mongdu mazé aziyattú hoyek din age, sáta dui sáta age, éndila military council or torfóttu bum maijjíl de, háwai hámla goijjíl de, onora hoi faro de no né? Ei háwai hámla íinor mazé éndila itará yó duk faiyé, beca beci jahannamot giyé goi Mog bagi ókkol. Yar baade itará duk faiyé maiyafuain, ziín niki Mog bagir membar ókkol iín ódde de. Itará duk fai baade itaráre mane sátta dui sátta hañsé éçe itará dabai goijjíl, Arkanor mazé de éçe honó bála elaj nái. Itarare na Akyab loi zai farer, na Arkanor mazé oinno oinno ziín niki town asé de asé, endilla bála zagat loi zai farer. Te Mongdu Busidongor mazé itarare dabai gorédde éçe Mog bagittú to honó bála elaj nái. Te hétolla bóli sátta dui sátta hañsé hañsé itará giya gorí baade, dabai ocúd gorí baade, beca beci hálot nazuk óiye, serious óiye, hétolla bóli óre Mog bagire hoi baade, Mog bagittú specially itarare, mani loi baade, endilla Bangladecor uzu elaj goríbolla loi zadde thaim mazé, Bangladecor border foijjonto foóñsi baade Bangladecor kule itarare far gorai no fare foron. Kiyólla no fare den hoddé hoilé óite fare Bangladecor ziín niki border guard police asé de asé, itará tight fit gorí óre raikké, ar Mog bagi ókkol ziín niki asé de asé, itará honó uggúa kanuni hókumot no, itará endilla passport visa loi óre officially border bar bai golibolla bóli óre honó moka rasta nái. Te endilla Bangladecor kule zailé yó dabai ocúd goríbolla itará sur gorí óre za duwa border ttu cross gorí óre. Te itará foron farai no faronor zoriya thaim beci ói giyé goi. Yar baade éçe ziín niki maiyafuain asé de asé, fua zibá asé, itará éçe mori giyé goi. Addan hotor mazé mani Bangladecor kule farai no fare de yíanor zoriya hára foron elaj no fade hétolla. Itará already sátta dui sátta hañsé hañsé itará Mongdur mazé mani Mog bagi ókkole itarare dabai goijjé. Toi Mog bagire dabai ocúde ham no, itarattú mani ki no hoó, uor hospitalor mazé zeçé niki bála, itarare elaj gorí fare de bála doktor asé, éçe loi za forer. Toi zehón zai no fare, itara mori giyé goi, mori zehón giyé goi de asé. Toi dui zon morot fuain ziín niki Mog asé de asé yá, itará Mongdur, buijjó né, itarar fúañti ziín niki maiyafuain ínore logilé morot fuain dui zon asé, zetarare ARSA ye fittí hoódde asé. Itarar kissú fothó mothó yó diyé de asé, itara social media mazé eçé morot fuaindor video ibár mazé onoráre dahái di táibo, honókkan ze honó zagat dekíba. E morot fuain ín ikká giyé goi óit fare Bangladecor kúltu ziín niki hodún guide itarare loiya de asé, itara ikká giyé goi de óit fare. Te yá ziín niki maiyafuain ade gura fua zibá asé de asé, íba zehón mori giyé goi, ítarare mani ki no hoó, Mog bagi ókkolor torfóttu hámaká ínor cíkar gora ba forer ARSAr name, indi ítara ARSAttu zaga zaga mazé bar bar beca beci fiça ókkol hár, mair ókkol hár, baade ARSAr beca beci propaganda ókkol ítara dhoilla dhoilla social media estemal gorí gorí goródde dekór onora. Te ehón endilla guri guri fuaindóre ARSAye dóri loi giyé goi, yáto guri maiyafuaindóre dóri loi giyé goi, yar baade zai zulum gorér, óite fare hárattú hára ítara ze honó thaimor mazé ítarar mora lacó nelai dibo yá Mog bagi ókkole. Ítara to already fiça háiyore mori giyé goi militarir hámlar zoriya. Te ítarar mora lac Mog bagi ókkolor átor mazé asé ódode. Buzí faijjó niya? Te muúntu propaganda ókkol goríbolla bóli óre ítara iínore ki goríbo? Hára onora saiyó kessú thaim yáto kessú dinor bútore, fólana ARSAye fólana maiyafuain adde duní zonore gura fua íbare mari félaiyé. Endilla añárar Mog bagi ókkole yáto Moge awam pablik ókkole mura bútore tuaitó giyé de éçe fólana zagar mazé ítarar mora lac faiyé, en hoiyóre social mediat hámaká iín ítara aníbo. Buijjó niya? Te asól hákikot óilde endilla, iín na ARSAye dóijje ítarare, na ítarare honó ki kessú goijjé. Buijjó niya? Militarir hámlar zoriya mori giyé goi ítara. Buijjó né? Te militariye maijjíl de édin militariye hosúri bazai no fare ítara kiyólla. Militariye maijjé de éçe Mog bagir gáñthir mazé maijjé, Mog bagi moijjé, baade Mog bagir hátiyar ókkol, bilding ókkol nuksan óiye, éçe honó awam pablik no de hísafe, Mog bagir uzu yó ítara tulí di no fare édin na, kiyólla no fare édin already Mog bagir membar de tolla bóli óre. Te yá zehón dabai ocúd loiyóre beca beci duk far ítara Arkanor mazé, Bangladecor mazé dabai ocúd loiyóre de éçe fotór mazé, edde fotór mazé zehón moot ói giyé goi ítarar. Te ei hísafe yá hámaká ínore zaya gora foribó. Buijjó niya? Honíkkar gaa uore tulí diya forer, tuaiyóre ítara zibá niki beca beci bodda ítaralla bóli óre hótora asé de asé, íba mani ARSAr uore tulí de de táke, duniyaiye hóraf thári fán ARSAr babute, buijjó niya? Yar baade awam pablik ókkole mani ARSAye gura fuaindóre yáto maiyafuaindóre maribó, nuksan goríbo, yían hoibolla saádde. Buijjó niya? ARSAye iye zori dóri loi giyé de hoilé hora mari loi giyé bóli hoór ítarare, morot fuain ziín niki asé de asé, ítara keéngorí dái aái failló? Yían uggúa hotá sual hoi diya, buijjó niya? Táher íkana zerbe enol asól hákikot óilde endilla. Toi yar baade dusára hóbor ziyán asé, yián óilde Bangladecór border guard fulic, ziín niki coast guard ókkol ziín niki asé de asé, ítarar torfóttu endilla goto háliya januarir 5 taríkor din neelaiyé de motafe, zibá niki Bangladecór border guard fulicor boro, zibá niki Lieutenant Commander Siamul Hok hoiyóre asé, íbar torfóttu goto háliya mani januarir din mani social media mazé zanaiyé de malumat motafe, endilla Bangladecór hókumotor torfóttu januarir 4 tarík, yáni roibaror din raitor 2 baijjé de tunor mazé ítara Bangladec ar de Bormar ziyán niki border guard nabdoijja hoilé hoi faribá, yíanor mazé round ókkol maredde thaimor mazé endilla ekkán buçoré cóndo gorí baade ítarar torfóttu sek goijjé hoódde zana giyé. Toi buç ziyán sek goijjé de asé, yíanor mazé endilla 270 bosta hañsé hañsé simet, 50 bosta hañsé hañsé endilla ziín niki giya asé uá fañs, fañs ókkol. Toi ziínor niki Bangladecór thiañ hísafe zodi gointo sadden hoilé 2 lak thiañr hañsé hañsé endilla sai saman simet ar de mani simet ar de giya uá fañs óibo. Ziínore niki ítara gair kanuni sur gorí baade endilla mani tax no di baade eri, ebare tax sára hoó de eri, buijjó né? Endilla sur gorí Mog bagilla buliyóre Arkanor uzu ítara golaibolla buliyóre kucíc goijjé de endilla sis ókkol iín. Te hári zeén ók, Bangladecór border guard fulicor torfóttu buç yíanoré sek goittó zadde thaimor mazé ziín niki smuggler ókkol asé uá, ítara mani dáiye goi. Te háir Bangladecór border guard fulicor torfóttu sai saman ókkol iín bekkún faiyé, buç loi baade. Endilla Bangladecór ziyán niki yíanor zaga, yíanor ziín niki giya thana asé, hoódde asé, fulicor thanar mazé foóñsai diyé. Te foóñsai di baade mani ítarattú ziín goron asé, iín goríbo de eriya, buijjó né? Te Bangladecór border guard fulicor torfóttun endilla lagatar Bangladecór border elakare beca beci tight fit gorí óre raikké. Ar ítara endilla ziín niki bisar ókkol gorédde asé, iínoré zeddúr fare ítara eddúr rukíbolla buli óre kucíc gorér, hér aró lamba cura oinno oinno hóbora hóbori beca beci hoiyé de asé. Te eddúr mazé céc gorí der. Te Mog bagi ókkolor tobahi borbadi. Mog bagi ókkolottu zedún zorurot sai saman ókkol, building wagaira banibolla buli, dabai ocud, aza faza zedún asé, iín bekkún hámica foittó din, foittó din endilla ziín niki smuggler ókkol asé, kessú Bangladecita, ar kessú añárar Rohingya, ar kessú endilla Bangladec ar de Bormar Mog dum ókkol ziín niki asé ya, ítara mili zuli óre foóñsa de eriya. Te iínor zagar mazé Mog bagiye thiañ zagar mazé nicor dabai ókkol de adamuli ítarare. Te hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum.